Hello guys, narong jotono no lam sogo ani YouTube channel lo ngai tini tamni himale nong buskang ote chanuk jak phijap ka ngai tini ani last exam MA ni kani center kalayo exam center kalayo Agartala Kunjubon hingga tabo ang Kunjubon phaijak hingga ani exam center norok no phunungnai norok nai tongdi hingke ang tabo thangai tongo bisingo habai tongo hingke omo hingke Kunjubon B.Ed College hingke oro no ang kalayo hingke baksa chini dolok hingke ke university rogo kalai baika hingka angkha ah jaga belai hachal ongo hinui oro no sampaba oro no khairika hingka tabo ang bisingo habnai haipano oro ani dolok masapan kwskri kha mane tamin samale baksa university rogo kalai bayo hingka ba dol bai baksa wnglia haipano kunu wanana kwrui tamni himale oro thangka haino dol wngthango dol katal malayo hingke tabuk ang bisingo habui ang bo room bo kalaikha abo nainai bo room bo kalaikha nainai amo khaito kwcham se hingkai borok kalaikha ang borok kalaikha hingkai ground floor left side hingkai row 3 o kalaio hingkai tabuk left side o thangnai thangai tongo ang tabuk saijung no hingkai aro thangai to haino dol malai thango kwbangma dol katal malai thango takhai to saijung no hingke swkang exam phuro khai yang saka digi rogo ang kalaikha tabuk hingkai yang o thangui tongo dolok masapan kwrui logio tabuk tak aro thangaise dolok bai malailai iko o room bono ang kalaio o room bono kalaio ang kwbangma phaijak swkang hoite no exam paikha last exam dini no exam paikha kanai nogo thangui tongo thang tongo saijung na ang dolok bo kwrui ebo aboni bagui saijung nongjak hingkai pura yak ruwaisukani tabuk hingka ang exam paiyakanai ongkhorka hingkai ani yak ekdom ruwaisuka tamni himale ekdom sina nango hingka ba tam 25 ta page supungui sina nango hingka ba ruwaisinani bele supungya hingkai bo wngya hingka ba asukhe sina nango hingka ba hingkai tabuk hingkai thangai tongo tabuk hingkai sogui jang to nai tongkha o main road laika hingkai no sogui o saijung o thang tongo ang dolok bo kwrui kaba kebo hingkai saijung thang tongo tabuk hingkai khana hingkai nogo thangchana hingkong tabuk hingkai nogo sokpaikha ang andara sung oro tongtoi na exam rio hingka bongni bai hingka gana hinui oro tongtoi no exam rio hingkai tini ani last exam MA ni hingkai buphur paina hima tini paikha exam belai tongthokjak hingkai tabuk hingkai mai chanai tugui musui hingkai khana hingka khai ang nogo thangpainai hingke bayot norok no ang je Agartala ni phaimani nongno view phunukmalia tamni himale ani bokhorok rokni himbu gari kakaka belai khaino hingkai tabuk hingka ang nogo sokpaikha tabi nog ni oro phaidimang hinglai joko khana phaina him tongmani jara sumai baksa hingkai tabuk hingka Agartala ni nogo exam rok akon paiyakonai tabuk hingka Agartala ni nogo sokpaikha hingka aswng no tata bye bye jotono kaham tongbai di।